Bonjour et bonsoir. J'espère que vous allez bien. Bienvenue dans une autre vidéo de nos séries de l'apprentissage 1-1 du français avec notre livre édito. امیدوارم که حالتون خوب باشه و با قلم خودکار نشسته باشین برای ادامه آموزش یونیت 5. خب در یونیت 5 ما از فعلای پرونومینو، فعلای دو ضمیره‌ای صحبت کردیم و یاد گرفتیم که تش مناژر یا اکتیویته کوتیدین، کارهای خونه رو چجوری میتونیم به فرانسه ازش صحبت کنیم یا چجوری میتونیم اکتیویته های کوتیدینمون رو، یعنی فعالیت هایی که به صورت روزانه، به صورت روتین از خواب پا شدن، صورت شستن، بلند شدن انجام میدیم و بتونیم به فرانسه بگیم. و اینجا به اواخر unité 5 رسیدیم با document D. Alors regardez la photo, qu'est-ce que vous voyez? Un homme qui regarde la machine à laver. Oui, lui, il regarde la machine à laver. Alors, encore, on parle de quoi? On parle des tâches ménagères. On parle des tâches ménagères. از تاش مناژرها، از کارهای خونه صحبت میکنیم. Qui fait quoi? Qui fait quoi? Vous devez regarder cette vidéo, vous devez regarder cette vidéo au moins 2 fois. Une fois, premier visionnage sans le son. Premier visionnage sans le son. بدون صدا. ببینید. Deuxième visionnage avec le son. Deuxième visionnage avec le son. با صدا. Alors, quelle activité vous voyez ici? Vous devez regarder la photo, vous devez regarder la vidéo et pour la première fois, برای اولین بار, vous devez dire quelle activité ici, quelle tâche ménagère ou en fait d'autres activités vous voyez, vous regardez dans cette vidéo. با چه اکتیو و چه فعالیتایی رو می‌بینید که تو این ویدیو قرار ازش صحبت بشه. ویدئویی که داریم فقط صداشو بیشتر، فقط می‌بینیمش، یعنی sans le son داریمش، بدون صدا. Regardez la télé. Regardez la télé. تلویزیون نگاه کردن. Mettre la table, ça veut dire mise رو چیدن. Surfer sur internet ou aller sur internet. Étudier, se maquiller, make-up, آرایش کردن. Faire le lessive, faire la lessive. Dormir, faire de la musique, faire de la vaisselle, faire de la vaisselle, ظرف شستن. Mais faire la lessive, لباس شستن. Repasser, ça veut dire اتو کشیدن. Faire les courses, faire du shopping, jouer aux jeux vidéo. با ویدیو گیم ها بازی کردن. Eh bien, j'aimerais lire les questions une fois. Entrée en matière. قبلش سوالا رو می‌خونیم. À votre avis, de quoi parle la vidéo? Oui, des tâches ménagères. La vidéo, بچه جمله کامل. La vidéo parle de. اینجا tâches ménagères pluriel پس de plus les. دو به اضافه ل میشه des. Des tâches ménagères et des gens qui font les tâches ménagères. Oui, la vidéo parle des tâches ménagères et des gens qui font
les tâches ménagères. از تاش منیجرها صحبت میکنه و افرادی که font les tâches ménagères کارهای خونه رو انجام میدن. Premier visionnage sans leçon. فقط تصویر رو میبینید. Ce document est une publicité, un reportage گزارش یا une bande annonce یا یک تبلیغاته. Qu'est-ce qu'on voit? Des hommes یا des femmes ou les deux. De 15 à 24 ans, de 24 à 35 ans, de 35 à 50 ans. کدوم سن؟ رنج سنی. Deuxième visionnage avec le son. Cochez toutes les activités que vous entendez dans la vidéo. Cochez toutes les activités que vous entendez dans la vidéo. علامت بزنید همه فعالیت هایی که اینجا vous entendez dans la vidéo یعنی این قسمت بچه میشنوید توی ویدیو، ولی توی اکتیویته قبل که ما جا انداختیمش گفته کوشید toutes les activités que vous voyez dans la vidéo que vous voyez dans la vidéo. اینجا که اول بدون son میدیدید و حالا avec le son. D'après la vidéo, quel est le temps passé par les jeunes filles aux tâches ménagères? D'après la vidéo, according to the video, یعنی بر اساس ویدئو quel est le temps passé par توسط کی les jeunes filles aux tâches ménagères. Alors, on va regarder la vidéo une fois et vous allez répondre à ces questions. Vous voyez là, vous avez toutes les réponses possibles. شما ویدیو رو نگاه میکنید با هم نگاه میکنید و بعد شما میگید همه جوابهای ممکن رو هم ویدیو رو پاز میکنید جواب میدید و میبینید که همه جوابهای ممکن رو من براتون نوشتم. D'après une enquête, les adolescentes et les adolescents étudient, dorment, surfent sur Internet le même nombre d'heures. Mais l'égalité s'arrête là. Et oui, les jeunes filles passent environ 1h25 par jour à s'occuper des tâches ménagères. Elles aident à faire la cuisine, le ménage ou les courses. Les garçons font d'autres activités. Ils passent seulement 48 minutes par jour à s'occuper des tâches ménagères. Les garçons ont plus de temps libre. Alors la différence homme-femme, un cliché ? رسیدیم به پژ فونتیک لسون ای او. بچه این خیلی آسونه و خیلی در این حال که خیلی مراعات و رعایتش آسونه. C'est très très important et essentiel pour que vous parliez avec un bon accent. Avec un bon accent, la phonétique. Regardez. I, dit, mur, ça se prononce ur. Ur. Ou écoutez les sons I et les sons U et observez les mots. Écoutez dans quelle partie B, écoutez dans quel mot vous entendez le son I. Vous entendez le son I. On y va? توی کدوم در کدوم موارد شما صدای ای میشنوید، در کدوم موارد شما صدای او میشنوید. On y va? C'est parti. Page 80, phonétique. Les sons I, U. Exercice 1A. A. 10. 10. خب معلومه ای. B. Mur. مور بچه توجه شدید اون اویی که مثل اوی ترکاست اردک از میگه اردک فکر کنم این اویه که قشنگ او هست و قشنگ زبون لوله میشه و میاد جلو نوشتارش و دیکتش قشنگ یو انگلیسیه او مثل سلو مثل تو اینجا ببینید مثالشو
musique, bu, bureau, lecture, occupant, occupant, occupant. به این فونتیک خیلی توجه کنید. civilisation, civilisation. Partie E, document E, بچه‌ها on change d'heure. On change d'heure یعنی ساعتمون عوض میشه واسه ما که اول بهار و زمستونا ساعتمون عوض میشه عقب جلو میره. اونم همینطوری طبیعتا. Par exemple, on passe à l'heure d'hiver. On passe à l'heure d'hiver. ما میریم برای ساعت زمستونی. یعنی ساعتمون برمیگرده به ساعت زمستون. On passe à l'heure d'hiver. À l'heure d'hiver. Observez le dessin. Chaque année, en mars, در چه ماهی؟ En mars et en octobre, les Français se posent cette question. Vous savez pourquoi? On prend ou on gagne une heure. On perd ou on gagne une heure. On perd. Perd, c'est le verbe perdre. ما از دست میدیم یا به دست میاریم یه ساعت. یعنی یه ساعت وقتی که on perdre c'est le verbe از دست دادن یعنی یه ساعت میره جلو. ما از دست میدیم یا به دست میاریم یه ساعت یعنی یه ساعت میره عقب یه ساعت به دست میاریم. همون تغییر ساعت. در چه ماهی؟ En mars et en octobre les Français se posent از خودشون میپرسن cette question. Vous savez pourquoi? Première écoute. Qu'est-ce que c'est? Une publicité? Un message radio? Un dialogue entre amis. Un dialogue. On va écouter et vous allez répondre à ces exercices. D'accord? Vous allez faire une petite pause. یه pause کوچیک میکنید. Pause et vous allez répondre aux questions et après vous allez voir les réponses et la corriger ici. قرار جوابا رو بعد ببینید مثلا تصحیح جوابا اینجا هست دیگه. On parle de quoi? De l'heure de météo, de la météo. On y va. Alors 56. Page 81. Civilisation. Document E. On change d'heure. Et maintenant, c'est l'heure du Flash Info sur Radio Édito. Attention, cette nuit, on change d'heure. On passe à l'heure d'hiver. Ah oui, à 3 heures du matin, il est 2 heures. C'est ça, on va reculer notre montre d'une heure. C'est bien, non? Oui, on va dormir plus. On gagne 1 heure de sommeil. Super. Ok, qu'est-ce que c'est? Oui, c'est un message radio et on parle de quoi? De l'heure, bien sûr. Vous avez le dialogue ici. Seulement cette nuit, on change d'heure. این قسمتش جالبه. On va reculer notre montre d'une heure. عقب بکشیم. On va reculer notre montre. ساعتمون چقدر؟ d'une heure. On va dormir plus. We're gonna sleep more. بیشتر میخوابیم. On gagne 1 heure de sommeil. On gagne 1 heure de sommeil. ما میخوایم یه ساعت خواب به دست میاریم. یعنی بیشتر. On gagne 1 heure de sommeil. 1 heure de sommeil. خب بچه میدونید که چندین بار میتونید گوش بدید. Deuxième écoute. Complétez le document ci-dessus avec les informations. این document رو باید با توجه به دیالوگ پر کنیم. Hors d'été, ساعت تابستون. Cette nuit à 2 heures, il sera 3 heures. 1 heure de sommeil en moins. یک ساعت خواب کمتر. 1 heure de sommeil en moins. L'heure d'hiver, cette nuit à 3 heures, il sera 2 heures. 1 heure de sommeil en plus. Une sorte de sommeil en plus بیشتر. Que veut dire on gagne 1 heure de sommeil?
ça veut dire quoi? On gagne 1 heure de sommeil, ça veut dire les Français vont dormir plus. Ça veut dire les Français vont dormir plus. Gagner, bella sabada. Et production écrite. Laure change le week-end prochain, par exemple. ساعتها هفته week-end آینده عوض میشه. Préparez un message pour informer vos collègues. Par exemple, Laure change le week-end prochain. Nous passons alors d'été dimanche à 3 heures. Il est 2 heures. Nous avons 1 heure de sommeil en moins. Attention. Merci et à bientôt, Anthony. C'est un exemple d'un message comment pour informer vos collègues. Pour informer vos collègues. Au fait, les Français changent l'heure depuis. Les Français changent d'heure depuis 1976, le dernier dimanche d'octobre. Kvakei, آخرین شنبه آخرین یک شنبه اکتبر et le dernier dimanche de mars و آخرین شنبه یک شنبه mars. C'est l'heure d'été. C'est l'heure d'été. و یک کلیشه هم در مورد فرانسوی ها هست. Les Français sont toujours en retard. Est-ce que c'est un cliché ou pas? On va voir 89% des employés français pensent d'être à l'heure au travail est important. Oh, 63% sont toujours à l'heure et 26% arrivent parfois en retard. Problème de transport, مشکل رفت آمد و وسایل نقلیه. 2% arrivent très souvent plus tard et 10% arrivent et partent aussi plus tard. Et 8% arrivent et partent aussi plus tard. حرکت میکنن دیرتر. Et dans votre pays. En Iran, c'est comment? Alors, c'est la fin de cette leçon et cette vidéo. J'espère que cette leçon vous a plu. Alors, à la prochaine fois.